Oras madi tasalu na songoni nang di bagas tabe na lagi live streaming songoni na di bagas joro ni debatata di pertanyangata di bagasan morginon maulate madi tuata alani adorak suta mulai pertanyangata tapasahat ma rohana pikirata holan tutuhata na mangulu atau ngalani martangyang mahita. Amin. Mari de mahita saya buka di nomor 10 sada ayat sada sahak rodi ayat 2. Tuhan Yesus Kristus dohot gorni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon amen asi maruham dia wale jahuba ay targogo doau maras dorohaku do dagiku alai yang guau tuho doau marhaborusan ale jahuba niku do hodo de batakku marguru tu tangamu do akka persoryoki saipa lua maau sian tangan di akka musuku do sian akka na mangalotung yau ale Jehova sai unang paura kau ai hodo na hujau saipa lua maau marhite-hite hati goranmu haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang parasi rohana sumurung nama dok maula te mahami tuho siana sarohanami ada lilehoko anakmu nasasadai tu hamatean humok kepami asa unang mago na porsea di ibana alai asa hangoluan saliring niling na dinasida tak mahami ale amanami na di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabi haba dia dot hati goran di hami saise sama dosa nami salhut alani pelean na sundenggan na pineleon nai humokop hami say paeleng mapinggolmu tutangyang nami jal asi maruham di hami marhite-hite anakmu ta Yesus Kristus Tuhan nami amen. Hatani debata nagabe epistel di pertanyangata di bornginon
Imana tersurat di Pesalmen sarah 10 lalu memukamai sanayat 10 sia sahak rodi ayat 20 sia songonon ma hatani debata tajahama maragati soring ukap hamuma diau akka bahal ni hati goran asa hubongoti akai laho mamuji Jahoba Odo bahal ni Jahoba bongotan ni aka partigor doi sogot madok maulate maau diho ala naung dia lusi ho au jala majadi hatuaku batu naung binolokon ni aka padebagas ima jadi batu parsuhi sian Jahoba doi masa halonganga doi anggo di matata Aryodo na jinadiho ni Jahoba marulopolop jala marlas ni roha mahita disi iya le Jahoba se manupak maho iya le Jahoba seho mama bain majadi pinasupasu manaro marhite-hite gor ni Jahoba upasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jahoba Jahoba dode bata jala ibana madudang hita tabaton hamu ma akapelean pestai saharodi akataduk ni langgatan hodo debataku jadi hodo pujioku ale debataku sai hodo patibulokku madok maulate mahamu di Jahoba ai pardengkat basa do ibana ai rodi salililir na do asin rohanai ima sahakna mertua do akan atu mangion hatani debata jalan na upepsa amen Asini rohama dihamudoh dame nasia debata mata di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Oras madihita damang dainang na di bagas coro dohot na di bagas tabi saha mahitang tu persauran marhiti-hiti hata di Tuhata ima marhiti hatan itu hanon naing rapa ita marsaur doho ibana laus tabigima hatana
di Matius bidu 20 sada ayat na parjulu ro di ayat na pasiyahon songonon ma didok desih dungi lau madapoton huta Jerusalem saha manasida tu sosor bepagi mardonokon dolok jitun sianima disuruh Yesus siana dua hala ninnama lama hamu tu sosor na di jolomunaan mamitor jupang hamuma disi tabat haludi sada rabdohot anakna har-hari jala tugu hamumai tuau jadi molo tungadong nama dok hatana tu hamu adusi hamuma narikot doi di Tuhani dungi pitor luason nama alai masape sisongoni asa jupang na hi hatahon ni panurirangi bahwa hamuma tu borusion hidama naro marajami manopotho nalabok dorohana haludi do hudulanna dot anak ni haludi buban dungi lama akasisiani patu pahon na didok konni Jesus tu nasida ni bon nasida mahaludi dohot anakna dia pehoma ulos nasida tu gijangna laus di bahudul ma Jesus tu atas nai diba sian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalan nai nadiba nari manalihi akar rating nihau jadi dipaserakon tu sih alai sudina toropi akka nadijuluna dohot nang namangi huton sian pudipe mangulup-ulupon ho sian na dianak ni Raja Daud pina supasuma naro marhite-hite guarni Tuhani ho sian nama digijang ola nido saha ni turpukta kita kadongan naing bongot mahita tuminggu na naing sijo pangata ima minggu palmarum na manaringoti taringotu hama masuk ni Jesus tu Jerusalem songon na diturpuk taon laut disido beringota akan atoropi manaliki akka bulung-bulung rating ni hau termasuk ma bulung palma dipaserakon desi lau ido di bagasan turpuk taon ditaringoti songon dia ma Jesus mamasuki Jerusalem paima so dipersilakon ibana jala mamasuki Jerusalem dangna holan mardalal boti alai nunga sadago barabi maning sada panomunomon ima pemenuhan ni baga-baga nang pinasahat ni akapanurirang ima na di ayat 5 bahwa huma tuburusion dahamuma rajami manopoto nalapot dorohana haludi do hudulanna dohot anak ni haludi buban turpukon nunga digurit tonon di perjanjian lama jadi takan sororo pe Jesus tu hasianganon nunga dong turpukon jala omma nanaing genapan di Jesus marhiti-hiti nama sa di bagasan turpukta di tikion penggenapan haroro ni anak di Solmai jalan marhiti-hiti di ayat napasiyahoni di korahon nasida dui
semua orang pada saat itu mengakui bahwa Yesus adalah anak Allah. Hosianna anak ni Raja Daud nungarobe pinasupasu manaro marhiti Tuhani Hosianna ma digijang. Nomor 8 may pengakuan yang sangat hebat. Allah disakapi na sidang ima haluaon na binuan ni Jesus gabi akas silas ni roha di pamatang na sidang maneng di akka perdagingon na sidang. Jadi semangat do halom mando Hosiana nung ngarobe ninna na sidang majako Jesus inang dohonon na marhitu-hitu turpukon tohodo Jesus anak ni debata. Sedia ma berengotai sian pangkoraoni semua orang pasahaton songone. Sian latar belakang dia menasida pasahatoni na pasti nasida mengeluh-elukan Yesus memasuki Yerusalem sesuai dengan firman Tuhan yang telah dikuriton di Zakaria Widusia ayat siai. Haroroni Mesias anak ni debata napalua honjolma sian dosa. Imana perjulu jadi kota aku hodong Yesus adalah juru selamat. Anak ni debata naro sian benua gijang sudi duhita mengaku honon alai marhiti-hiti pengakuan ini diigilma sian hita patu pahon aka si patu pauta. Jadi pengakuan maneng sada kesaksian nata saksion Yesus adalah Tuhan nita di bagasangonuta ikon adong do parangeto laho manolopi mangauhon majakon ima pengakuani. Jadi nabu itu hudokon hamu burju tapi nang adong buktina bainok kumanang nadia mendok hamu burju nabu itu dohono dongan takang alai dang adong boy bainon batuduhon hatakangan na berarti sesuatu hal yang bohong. Alani mariti itu terbuktan molo tadokon do jala tahapur siaido Jesus ima anak di debata naro sian benua gijang jala dielu-elu hodison Hosiana anak ni Raja Daud Hosiana di benua gijang marlas ni roha di haroro ni Jesus pemenuhan naung di baga-bagahon ni panurerang Zakaria aha mana neng patu pauku imana barjolo gabe suku-sukun noeng tuhida alani ima dia jari turpuk todo hita di doko Jesus ma tu aka sisiani dua halak lau mahamu tu sosor ni na diculumunan beringomuna do disi ima tabat halu disada dohot anak-anak buat kamu main tuau turpukon maneng hataon ahama naneng sidohononna na parjulu murid yang mengakui Yesus adalah Tuhan yoloi parsurona itu na parjulu. Jadi molotadokon Yesus adalah Tuhan dan juru selamat ikut tauloi do persuruona dan pola berengota alus yang sisiani dan pola adong komentar sian nasida maneng alus na langsung tu Yesus lama hamu tu sosor ni joloan munan mami terjupang mu madisi tabat sada halodi doh anakna har hari hamu ma buan hamu tu gu hamu tu au mulai dok konon tu hita
ahama nanaeng bahinota ahama alusta sip dohita maning taulohod do mungkin ikon jolma zaman nuaing zaman modern sonari ang do aka pertimbangan molo tabahin sisianon di zaman sonari mungkin jawab na ahamarona ya jeriwa manako polo din non na tu Jesus alaya lagu mogo do hapursiaw na Yesus itu adalah Tuhan Allah anak Daud, maka mereka terdiam dan pasti apa yang dia bicarakan ada hal kebenaran. Walaupun itu bertentangan dengan adat atau bertentangan dengan hukum-hukum yang lain. Anai di pataluna sida doi sudi, ala di botona sida do norma ima hapursiaon maradopo Jesus. Gumugo doi di tiyo nasida, dan pola adong komen di nasida, dan pola adong alus di nasida. Aksugari di zamanon naking mungkin alus na soon sinaking ma. Alain yang dahonon na tu hita di bagasan pertikiano, molo disuruh hita ulo mahita, ulo mahita. Tajak koma alus ni si Josaya ay dokon isi masuruku ina debata ido ibana di sodwao suruma berbeda dohot si Jeremia dang maloa berbeda dohot si Musa dang napistara masih ada alus jelas sangat berbeda dohot si Yunus dang be taksi poda be Tuhan nebana dok masih baim mapanghuman tu si tu diniweina dipaksa debatai bana keberhak do tu si lari bana alai ge medebu do hopalna yalangi kenebel ge mai bana tu luar tu borngin isima pejogo ni lamai mana muse. Jadi mariti itu terbuk tahun nang dipayang matau loi ma. Mari mau memberitakan Injil maka tahun nanti kos di tengah-tengah ning ngoluta nang pe kemaralo itu paruhuman di Portibion nang akaparada to tabi. Tahatangon nati kosi kadia may unang bemasa tong heme na masa digaga ursa yai masa ini udah dangibe tak songoni bihala Kristen kebenaran yang dari Tuhan yang harus saya katakan tiala ido ulah hono ido narumikot unang torop na utorop mangulahon narwa batu siba sa aman utorop mangulahon nadingkan tu siba aw mana ni na si bulung motung na holan si dua rupa songon na yulu selugo botar dan yulu selugo hijau songon ni ma pernguluan na di lusu selugo dangibe ngolun ni halak Kristen. Apa yang diperintahkan Tuhan anak dipasah ni Tuhan Yesus belahon. Itu. Apapun tantangan yang ke depan tujuanon tetap didongani Tuhan idui. Didongani Tuhan idui. Jadi molo adong nama dok hatana Tuhamo mungkin arong na protes dari kibu kahalahi diar hari telinai arong na protes do hamuma tunasida narikot doi di Tuhani dungi pitorluason nama ninna disima berengota di boto Yesus doa nama satu julu da jalasiani ma dipaturi mana hade bataonna
hatuhanon na. Dia tahu apa yang akan terjadi ke depan. Mana terjadi itu dulu pemenuhan di baga-baga doa. Kau mati do, kau tersilang do, iboto do. Diboto do. Jadi marhuasa do ibana disaluhut. Olan hatai pedidokon narikok dituhani doi. Terlo ipaluas. Sugeri majol lau pedita tuja bumuna. Arong madua di si motor. Manang na mobil. Nangong mobil ni gereja dobe. Dinas na ina. Ni jalo makucinay. Gereja mana mang narikok dituhani don. Asa tebi masok so masok inon na dora. Unang majolo mobil. Unang majolo mobil. Ulam mamijam pehuria uludo maultong. Abi isipat do hepeng na dibang. Sosongoni kan. Mungkin berbeda. Dangadong dope jemat ni jerujon nama dokon. Ai hurang dingkan namang hubereng talang ni gerejon. Pai ma adong hepeng di gereja om majo dipake asa unang mangararati aeki. Dangadong dope songoni hubereng. Kenapa? Ya mungkin belum bisa hidup ini firman Tuhan narikok dituhani doi tak mengudu dopi di tonga-tonga ni ngudu ni kita ala Kristen bisa-bisa bahasa dang bui harua mudo arung dosongoni nuaing ikon itoru nama tangan ni Tuhani marhiti-hiti huria na mangido-ido turwas ni huria. Baik kamu totok ripe muna, ikon itu rutangan lah. Baik kamu pilih bulan muna, Tuhan di bawah tangan lah. Ikon itu masa iya Tuhan sendiri. Nah seperti ada kita gereja ini adalah tempat Tuhan dan Tuhan yang punya. Maka nagabe suku-suku. Hitungan-tungan ning nguluta. Ala ditaringo ti turpuk taon narikok dituhani doi. Ninna hona tu dirina. Hona tu dirita. Tua rajon ni debatalo. Imana boy berengotan di bagasan turpuk taon na parjolo. Oloy ma Tuhani. Oloy ma parsuruon ni Jesusi. Di tonga-tonga ni ngodong ihut ma persuruan ni unang ma marnida tiki unang ma marnida aka pertimbangan maneng akana asing napaduahon berengota bentuk ni pengakuan ni hita halak Kristen tu hamesiason ni Tuhan Yesus Kristus ikon masa don na di ayat pitu ayat tuanu ahai dok desi tibon nasida mahaludei doh anak ni haludei dia pehon mat ulos nasida tugijangna ibai ma ulos tugijang ni haludion tanpa sepengakuan mereka maneng parbinotuan na doi otomatis do dibai ni ai boto ini adalah tempat duduk Tuhan Yesus nanti. Pabay ni maurosna tu si. Tu gijang ni haludi. Laos di pahudul ma Yesus tu atas nai. Na perjolo na naing berengota siap bagasan turpuktai berikan yang terbaik kepada Tuhan. Di tonga-tonga ni ngolutau. Sugari majon waing sudima aka inaon ina majolo ni dokon na pungudi sona ka ina itu rahamuma sian boru sagala songkek muna argana sedia 100 mana murah ala sei bini GBG aka marcerita-cerita kena sama songket tu dah bang mana murah ina 100 ma
jual hamu maju isede-sede dan hamu matu gereja sarupa mai doho na mangulahon turpuk tao molo iwai do naking hotaringon ti tok ripe 500 iki jang ni songke dobe itoru ni songke dobe dang nasa songke dobe molo songke naking hargana 100 tok ripe 500 itoru na dobe berarti bohama hita atar sokono ma ka ina manjoloto aka ama jasnama dibahaya menyambut kehadiran Tuhan, menyambut haluan na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Berikan yang terbaik. Karena mandokon gabi jualom muna non ulos munaya teh. Turi juali hamui jebu lianum matu gereja on inna. Banggu yes dorohana dang masalah sebenarnya. Alainan yang donon na ulos na sendiri. Uloson kan moloi tempat nasida gunana ahama ulos di halak Yahudi ahama gunana ibaim ma itu si majujungna akan itu asa buah asa terlindungi sian pasir asa terlindungi sian matan nyari jargah do dihalahi warna ma ulos hita do noai ngala di perkotaan onda pola beta pakai ulos tai sesuai dengan fungsi. Pola saya mandok hatana tu na berduka itu relibat na ulos noni pa masuk tu tas. Anggo ibu na basugi ti tikingali-ngali na rupe itu ribaid di ulos na. Itu resi yapit todoi asalas. Las dagingna las todina ai si di paingotingok mahatani simatuana alani uloson do alani tiki pasahato naka ulos na pinahik kenai sonahri dambe turi soloton namai jadi ulos di son ima nomarga di hati hai di nasida pakion nasida ai borhat nasida sianengan nasida menuju Yerusalem seheratu 10 km mai jarakna siap perjalanan nasida menuju Yerusalem jadi nang pola arang ibu nala hotasna son hita tebut tasta baju ganti daun pola nang losna ini ibu merdele kalah jadi molo borgi kalahi merdalan ba rikotir dulu sona apalagi marudan jadi baik kali itu ulosi gabi hudulan nih Tuhan Yesus jadi apa yang terbaik di tengah-tengah ni nguluta iko pakiota mai gabi dalan ni Tuhani mamaritahun barita nauli di dia behita maringanan ya molo rohat tarunayas imatalehon pikiran tanatikos talehon ia arta tak adong talehon dalan ni debata lahon mamaritahon barita nauli nadibasyan natorohi pahebakon ulos nasida tudalanna jadi nang holan hudulan tudalanna pabaini akka baju nasida do ulosna dalanna menandakan Tuhan itu adalah raja naro lau paluahon mamaritahon barita nauli patupahon sakak ni debata imahaluahon sedusa ibain nasida akka pahianna ulos nasida tu dalani na dibanai manaliki akahau rating-rating di hau babai ni ma asabwa ima pasangapon Tuhani ngabinoto be imolo ni italiki berarti arong ibuan nasida piso di hati hai alena sama buat piso berarti kon pakai tangan mai mana mongkol-mongkolon nebu do haci tangan
alai mereka lakukan. Ibulahun nasida doi. Lau pasangapun lau menyambut raja ni debata. Dia lupa hun nasida do dirina. Nangpe di ujung nahalahon madokon salibkan dia. Ala pikiran nasida Yesus paluahun nasida sian berbudakan Romawi. Di ujungnya di bereng danang ngai takut ngai licingi silakon ina aka malimi lakdo alai mandoko silako persilako ma ina. Jadi motivasi mengikut Yesus dong motivasi tak haluan ni daging do maning haluan ni partodio molo haluan ni daging sia-sia do hita marhapur siao alai molo haluan ni todi do odon na diikil ni Tuhani haluan ni partodio ta. Jadi marhiti-hiti turpuk tahun dipaingok mahita dohot naking dipajoni. Jika kamu molo nang diakokodo Jesus ima anak di debata na paluahoko sia dosa ulama persuruan nai lehom manarikot tutuhani rakpola merlubi hola narikot pe hola sesuai anggaran pe menapola lubi na mangihut berikan yang terbaik tutu hatai roha pikiran molo tungadong materi berikan yang terbaik pertikian berikan yang terbaik unang masisa-sisa ala sempat hamuro pertangiangan sederion rohamu ialah sesepak do ala dong uleon berpudi majoi pertangiangan ini berarti yang sisa-sisa alai molo naung ito tuan ibana do pertangiangan duau sehari seminggu siang jam 7 1 jam 8 pe naro pertangiangan doa ro pe udan pertangiangan doa merminggu pesongoni martangiang pesongoni pe namasa di ngolumon toktong mamartangiang ala ibana do menjaga ho inai detai namasa di ngolumon Tuhani do menjaga hita. Jadi marhiti itu turbuk tahun naking oloi persuruan na lehon na natuk lehonota lahu pasangat Tuhani lehon na terbaik na dumegan tu ibana ido terdata naung marhapur siaun Yesus itu adalah juru selamat. Amin. Mertangiang mahita Jahoba debata manami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate mahu pasat kami didengkan di basam na mengajari kami na manunturi kami taringotu hatam di Bornginon asa akasisian pengului kami di persurumu jalahu pasat kami denging doto dinami nang artanami gabi hasangapon di kuar muna badiyai gabi dalan lahu memeritahun barita nauli ido tadana marhapor siau kami tuho jahuba di bata amanami todimma na mengalehon tu kami gugu na mengurupi kami asa mergugu kami lau patu pahon hatam na badiyai di tonga-tonga ni modulamion ajari mahami asa setoktong merpersauran depako manang na aha pinamasa di tonga-tonga ni ngodunami
Asimaro Tuhan sesama dosa namnya serta mahami gabi habau rani pasu-pasum lani merhiti-hiti pertangyangan di boronginon hubungan hami marwas di huriam namar sahid asa homa na mga lihong gugu ng hamadu muntu nasida nang pangapulion ni partodion nasida asa setoktong nasida pasa dirina ng tordina tuho pasu-pasu marwas ni huriam manang di dia pinas nasida maringanan di tikion ramoti nasida dia kaulaon na maragami pasu-pasu marwas ni huriam na boy maparsauran do pako marhiti-hiti pertangyangan di bornginon di bagas dorom nang di tonga-tonga ni keluarga nasida ganung marsada-sada tabay ma dihami ima akasilas ni roha marhiti-hiti ang kaulaw nami na maragami pasu-pasu makayanakon asa ang giat gabi akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ganung marsada-sada terlumubi Tuhan na mengadubi aka ujian di akhir di sekolah nasida lehonom madinasida habis sukon nang gugu nang abistaran nang hai pasan di berdagingon asa tulus saluhutna di udana sidai jala buya li Tuhan alus ni akka na ni udana sida na salilingon kami makroholasin roha di tonga-tonga ni rohana nang keluargana asima roha mali jahuba tangihon mahami marehiti Yesus Kristus si hokob doh si palua hami mauliate madiho. Amin. Mari dihita. Pasada rohata martang yang mahita ali debatan nami para siroh na sumurung para jolo hamuleton nami tokto Tuhan ala di pangaramuton di hami saat di bornginon iman na pungu hami di bagas doromot Tuhan dinalaw mangulahon pertangyangan na pinatupan ni huriami salisa minggu di sot Tuhan marlas ni roh hadu hami pungu di son ima dinalaw mamuji dohot magbigay hatam na badiyay nunga hupuji hami hu Tuhan marhite-hite eden na pinasa ni naposomi jalan nunga hubigi hami hatam na badiyay na pinasa ni uluan na uriya nami bayam matutok Tuhan di rohan ak pikiran nami nagabi pangajari di hami na tahu hami mangalir rohan nami lau manomu-nomu haroromi Tuhan ala hodo Tuhan songon batu parsuhi di parnguluan nami hodo raja ni hadameon hodo raja ni saluhut nabui pasahaton akka nasinaka ni rohanami disot Tuhan rodo hami tujolom mamangido diakka ruas ni huriami nasuboy rapok kami totok Tuhan ima dinalaw mangulah partangan naboy pasahaton nay matotok Tuhan saluhu nay dang natahu hami songod dia kasalu na ruas ni huriami maulan di bagasa parsahito do Tuhan toktong ma pasat kami tuho ramoti jamai ma akka obat si panganon asa tumibu marahari pason molo dia kamalas ni roha tuki dia kan roha dia roha na malas ni sila Tuhan asa tongboy rapok kami mamuji pasang guara muda bitu akkare na neng roh bisot Tuhan
rorope kami masahaton diaka yanakon ni Tuhan. Ima diaka mulai sa namet-met saat tu na magodang, saat tu na pasikola tarlumobi diaka na melaksanakan ujian akhir Tuhan. Napos marohanami di pangaramutunmu, nabukamu madiaka pikirannya ka geleng nami saluhut, ima na mengikuti ujian yang sang giat boy tarjalosa, aha na pinasaha nya ka pangajari dohot aka ujian na pinasaha nya ka sikola na Tuhan. Suang songoni depe Tuhan diaka naposo bulong saluhut na pasaton nami untuk Tuhan, ajar-ajari masaluhut na sang giat unang termakan zaman Tuhan dinamasa apalagi tikyon asatong boy marhaguguan lau mangingot bahwa seorang Kristeni namalo may pasangap po Tuhan do pasangapon na torasna. Ale Tuhan soksong ni pediak ka lansia say pasaton namin ito Tuhan. Leo maka gajang numur tu aka lansia na dong dihura namyon. Asang gia toktong na dong mamuda-muday diak ka pinopar na salut songsongoni diak ka yanakon ni huriami na holang siap kami Tuhan. Di mana dia ka perjalanan na daw siyon holang siya pun tiyanakon. Pasaton namin matutok to. Jagay mana sida terlumubi dia ka penyakit na masa di tikyon. Siyang sunumi Tuhan naking wigi hami do hala inang situa siaturi nang saluhut para halado na dong kurang sehat Tuhan na subuh daging hami maksada-sada. Mangido hami gumos to pangaramot yon mo. Jamay ma tong obat do si panganon padaw makaparsahiton lopok kumahahipason pinanami situa el berusaha turi Tuhan suang soni nang saluhut na alani Tuhan disonro do pehami imana pasato diri nami tuho alani perdosa na gudang do hami Tuhan alani sesama dosa nami asunak tarabat ak kapasupasun ak silonomi tuhami tujulo anon. Om matang yang ngelet nami mari anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marulak loni hami Tuhan madok mauleate dok mamujiho itongatongan ngulu nami terlumobi ma Tuhan toktong dope diudut hoho sang ulu nami di bagasan sedarion dari parhami sahat kubornginon mamuji pasang apokko marhite pertangyangan duriam di paparhator ham sak bagas nam bibe na dong di bagas joromon nak soni nak kana makobasi saksongoni marwasmu namangi hutot di bagas nabil ya Tuhan. Oleh tema Tuhan, boy hami tutuhi pasti pematak perdagingon nak partuk gioni memuji ho di tonga-tongan huriamon terlumobi ma di partekianon. Tuhan nungatari parhatam maritin aposom na manomu ima di Yerusalem tutu anakmu Tuhan Yesus Kristus lau makokop hami pardosaon. Isehok do tutu dirina jala dihaporsiai na torobido Tuhan anak mi nagabisi palua songoni do hami Tuhan na porsero hami
jala irho haporsion nami i gabe gogo dohop mujijat doi di tonga-tongan ngulunam si ganupari di nama kaporseho asiroha mali Tuhan saya pargugoi mahami tutu lahu mangulahon akka hatami di ngulunami asaboi hami gabe jolma sitiruon di ngulunami si ganupari di tongani bagas nami be di ngulunami nahumaliak kami nak songoni di arupamu nabadiai Tuhan melihat tema di pertangan nami di bagasan borngenon buat kami tutu arupamu nabadiai ruasmu sian met akan nama godang akan toras na tua ni huriamon sepaso-paso mahami saluhukna bodo pehami tutu manguduti akka hosa nguluat dohok ngulunami di bagasan pak dongan yommu dohot pangaramot yommu talumbo bima Tuhan molo tungarong akka hagaldeon di pardagingon di ruasmu di hami saluhukna khususna HKBP resok jerujon Tuhan horo pat daun jala asin rohami do koporsia hami gawe tabib na sumurung na buhay palohok kami siyan akka hagalion di pardagingoni mulatuk pe say galiro pe akka pardagingon ro parsahito songgop Tuhan mariti asin roham tuhoro hami marhapurusan horo pangaluluan nami urati ma Tuhan yakka parsahito ni siap pamatak pardagingon yakka ruasmi asa bulam tu hipasna yakka na patore-toreho Tuhan mahar serepot dohot mahabengeton dohot martorok ni roha di tonga-tonga ni akka nama raduti akka parsahiton di tonga-tonga ni huriami oleh Tuhan Tuhan asima roham Tuhan yakka yanakon namit yakka parsikola takas do Tuhan nungahubak kami yakka tangyang nami ima alao ujian akhir nasida takas do Tuhan nunga marsiazar nasida di nasa tau bulun asaboy nasida Tuhan ima akhir ujiani aka sukun nari penatupan ni aka kemarin tanami tu nasida Tuhan boy nasida mengalusi di bagasan nadengganon jala boy nasida dapat akan nilai nadenggan palulusan nasida senak kapar sekolahna jala marhiti Tuhan boy nasida mengalanjuton tu akan atumibbo marhiti asini roham na porsero ham Tuhan akan akon nami i gabi sibuan kagoar di tengah-tengah ni aka keluarga talemu bima dihuriamon na gabi si halamonoton di tengah-tengah ni aka parsikolana aka nguluna ala nasida do Tuhan sihati dakkoko di tengah-tengah ni nguluna sida jala perseh hami tadi matutu nasida nama ka perseho na horo pergugo na suatu dosan di Portibion nasiru hamale Tuhan jaka yanakon nami takas buat Tuhan akan marumur namar sakap nama kirim ya karokap ni pardagingot Tuhan asiroham sehoma na patongoni jala patongoma tokan nasida marhiti asinurham do hakas nakap do kirim nasida nak paluas nasida Tuhan gabe akalilu di akka pakirimon jalan porsero hami ay pakirimo do kaporsian nami tu hale Tuhan jalan porsero hami napatul sombo di akka aretik kinabe siru hamale Tuhan di akka nakon nami perkarejo sehoma napatujulo nasida sigano pari perkerjuan na gabe tau sibuan akka lasniroha nak songoni si halamonotor di akka perkerjuan nabe Tuhan asabui nasida gabe sipatujulon yakka perkerjuan na makatidak koko itong-atongan yakka perkerjuan na oleh Tuhan unak paluas nasida manibil sian akka jaramu nak songoni sian akka peraturan-peraturan perjulu mana sida pasahatot diri na torupamu itong-atongan yakka perkerjuan na asabui nasida pekerjo yakka sikerjuan nay hobbar tu lomoni roham asiro hamal Tuhan pasatam do tuho akka natoras dot akan tua di tengah-tengah ni huriamon yakka hatu-hatun nasida Tuhan sai benget manasida jala setak bahah hipasan nomor dapat asabur penasida tutu oleh Tuhan lau mamemehon akka puda sianatami wakka yanakon ni huriami wakka pinopar nabi jala sabuya ka pinopar na Tuhan siut penho disiganu pari tengah-tengah ni akka ngulu nabi Tuhan asin maroham gonggo mahami Tuhan di bagasan asini roham
Hola koro na buh pangasah kami tonga-tonga ni gulu namion. Lo tungarok pe huado pihami. Ima akhamaolon nariti asin roham na hamonak konon nami doi gayu bui ta ulas ni roha. Jala puji-puji di ho di tonga-tonga ni mulo tungarok akhamaolon huado pihami Tuhan. Jaka ngulu namion, jaka perkerjaan nami, isganu par jaka rumah tangga nami bi. Terpuji maha Tuhan nang di bagasan bergenon saat di homa ada kibangat untuk dinami na manguluk kami di bulan nami Tuhan ramoti jagai hami jala kedua hami sianak keparmaran dot akka parsahiton yak tamat perdagingon kalau sami dungo tuhari nek baru tuar natiur anak si bahasa unommu Tuhan bersugut jala paluas sami mamak ketikin dari bahasa ummi di bagasan hari pason di matak perdagingon pason nak kana hula hami asabui itafan gabingolu di hami naksoni si halasonon nami telemu bima si hamalatuhon nami tuaru pamuna badi takas do hami Tuhan dang nahu hula putih hami hula pernguluan di perdagingon hula putih hami tonga-tonga ringgul nami tong do tutu hala putih hami akka silas nerohai nalas lah sahatonon nami tuaru pamuna badi lewe tau puji-pujian hasangapu diho Tuhan mula tungarok pe akka panglasan nami meruput jolma terluwi merupuk ko para sirona sumurung do Tuhan kurase mai asatama hami mamuji ho jara talup hai macalo akka pasumi namulak pe hami sebagas joromon kamoti jara jagai hami atolas hami sah di bagas nami bi di bagasan hai paso do las niroha bahasa taima Tuhan tangi yang namion ola mangasahon goar nenakmu Tuhan Yesus Kristus asima roham di hami amin. Marinde mahita. Holy
Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo aroroan ni salut silehun-lehun na dinggan. Tunasa ulibasa na mo liutus. Upasat tami masenalohomi tuhami pilihan nami tuhong. Sejalo may gabi uwa na husus di julom. Pasu-pasu majaramoti. Asa parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajom itong-atongan ni huriam. Doho di portibion. Huway marwa nami marihiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok maulianti tuho. Marihiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rapita mangidu di tangiang aliyam manami. Aliyam manami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmu. Say roma harajomu. Sesaut malam Leo matuhami sa rohong luas siapari. Sesama dosa nami som panesa nami. Di dosa didongan na merdosa tuhami. Unang hami tugiyon tu pangujunan. Walu mahami sian pangago. Ay horo na punah rajaon. Do tagugon. Rodia sangapas sa liling nililing na. Amen. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata amata. Keparsauran ito di perbadia mana mga ramoti. Dot na mamasu-masu hamu sa luhut na.